Омһағыт, бүгінгі дәрістің темаһы қоян менән бізей әкиәтті аңлаймы деп атала. Мин һеҙгә был дәрестердің бір төркеме була инде. Нимә ул әкиәт дип аталған төркемде дауам итәбеҙ. Мин Лилия Хакмар, шағирә, яҙыусы. Һеҙгә курс писательского мастерства дип атала инде. Яҙыусы оҫталығы дәрестәре инде. Шул циклдан дәрестерҙең сираттағыһын бөгөн алып барабыҙ инде. Үткән дәрестәрҙә беҙ нимә тураһында һөйләштек? Хәҙер шуны әҙ генә иҫкә төшөрөп китәйек әле. Иң тәүҙә беҙ нимә ул әкиәт? Һәм ул иң тәүҙә әкиәт ҡайҙа тыуа? Ана шул турала һөйләштек. Әкиәт ул һәр кемдең башында тыуа, ибет. Ул ҡайҙалыр башҡа ерҙә түгел. Әгәр һин әкиәт яҙырға теләйһең икән, һин иң беренсе ул һиндә тыуа, һинең уйыңда тыуа. Шунан беҙ артабан дауам иттек. Әкиәттәр төрлө булалар. Уларҙың жанрҙары тураһында һөйләштек, шулай бит? Шунан беҙ тағы ла әкиәттең геройҙары, төп геройы, супергерой нимә ул? Юғиһә мультфильмдағы супергерой менән әкиәттәге супергеройҙы икеһен бер дип уйлап, теге яңылыш яҙған уҡыусылар бар бит инде. Шуны асыҡланыҡ, шулай бит? Шунан һуң артабан беҙ тағы ла һөйләнек. Әкиәттәрҙең уны әкиәттәрҙе мына өй ҡорған шикелле ҡоро була икән. Уның нигеҙе була, шунан һуң стеналары була, тәҙрәһе, ишектәре, сағыштырмаса, шартлыса инде. Шунан һуң уның ҡыйығы була. Әгәр ҙә һеҙ нигеҙен эшләп, ҡыйығын эшләмәһәгеҙ, ул әкиәт дөрөҫ килеп сыҡмай. Шуның өсөн һәр бер өлөшө булырға тейеш. Улар нимәне аңлаталар, нигеҙе нимәне аңлата, ҡыйығы нисек була, былар тураһында беҙ үткән дәрестәрҙә һөйләштек. Шунан тағы ла әкиәттәрҙең беҙ үткән дәрестә инде үткән дәрестә ул һәр бер әкиәттең үҙенсәлекле теле була. Бына шул теле тураһында. Һәм унда йышыраҡ ниндәй һүҙҙәр ҡулланыла, ниндәй һандар менән эш итәләр әкиәт яҙыусылар. Мәҫәлән, 3, 7, 9, 12 шулар тураһында һөйләштек. Бына ошо бөтә әлеге ошо көнгә тиклем булған дәрестәр тураһында һеҙ клуб юных писателей тигән сайтта бөтә мәғлүмәтте ала алаһығыҙ. Әммә ул сайтҡа инергә һәм регистрация үтергә кәрәк. Беҙ ошо дәрестең аҙағында, әҙ генә ваҡыт ҡалһа инде, шул регистрацияны нисек үтергә, шул турала ла һөйләшеп алырбыҙ. Яраймы? Бына ул сайт нисек, бына асып ҡына күрһәтәм бит. Нисек ул, ниндәй сайт ул, бына ошо. Бына ҡарағыҙ әле. Хәҙер демонстрация экрана тибет. Бына ошо сайт, ошо айтып, клуб юных писателей и поэтов Республики Башҡортостан тип яҙһағыҙ нәйгә, эҙләүескә инде, браузерҙың эҙләүесенә. Бына ошондай экран килеп сыға һеҙгә. Бына шул экран ул була, бына Өфө районы Михайловка ауылында урынлашҡан. Был балалар ижады йорто ойошторған был сайтты, һәм ошо бөтә дәрестәрҙе лә ул ойоштора, ярҙам итә инде. Шунан ошо балалар ижады йортонда ошондай клуб ойошторолған. Ул балалар ижады йорто Өфө районындағы бөтә балаларҙы берләштерә. Әммә һеҙ уйламағыҙ, был сайт бөтә республика балалары өсөн, һәм республиканан ситтә лә, сөнки ул интернет селтәрендә бит инде. Унда теләгән бер кеше регистрация үтә һәм уның эшендә ҡатнаша ала.
Мына уларның закладкалары турында без дәрестең адагында һөйләшербез. Һәммәгез мына һигә беттеләр. Без бunda кабул итеп булдымы, юкмы? Аха, килде. Һәммәгез яңа килүчеләр, яңа килеп кушылучылар. Бunda аста чат дигән нимә бар, шунда һез үзегезнең һорауларыгызды язырһыгыз. Теләгән теләктәрегезне язырһыгыз ошо дәресләр буенча. Хәзер без бүгенге дәресте башлайбыз. Бүгенге дәрес безнең аталай инде Куян менән Бесәй әкиятте аңлаймы дип. Һез әкиятте әлбәттә мөмкиндер ул. Куянга ла әкият һөйләп була, Бесәйгә лә әкият һөйләп була. Бесәйдәр дә, Куяндар да әкиятте аңлай дип язырга була бит. Әмма асылында һез күпме генә Бесәйне матур итеп утыртып куеп, уга әкият һөйләгез дибит. Ул тыңлап ултырган һымак булыр, әмма ул бер нимә лә аңламаячак. Шуның өчен әкияттәр ул Бесәй менән Куян өчен язылмай. Әкият кем өчен языла? Мына бүгенге тема безнең һөйләшү ошо турала барасак. Әкияттәрне тыңлаучы һәм укучы кешеләр булырга тиеш. Шулай бит? Һез кешеләр өчен язаһыгыз. Ул кешеләр мына ошо кем булуына карамастан, ул бәләкәй генә баламы, зуррак, өлкәнрәк кешеме, укучы баламы, өлкән кешеме, хатта олатай апай инәйләр дә булырга мөмкин, әкиятте тыңларга яратучы, шулай бит. Уларның бөтәһен бергә йыйып әйткәндә бер һүз бар. Ул аудитория дип атала. Аудитория. Мына һез концерт куйганда сәхнәлә сыгыш яһайгыз бит инде. Ул сәхнәлә һез тораһыгыз, һез сыгыштың авторы булаһыгыз инде. Һезне кемдер тыңлай. Мына шул тыңлаучылар, һезне караучылар бит. Улар ул бөтәһе лә аудитория дип атала. Бөтәһен бергә йыйып әйткәндә. Халык дип әйтеп булмай бит инде. Аудитория дип һезне тыңлай бит инде улар. Әлеге мәлдә. Мына без хәзер һөйләшәбез әкияттең аудиторияһы турында. Әкият без әйттек бит инде. Һәрбер әкияттең үзенең максаты була. Бер ниндәй максатһыз, кызык булһын өчен генә яки конкурска ебәрәм дә шунда катнашайм дип кенә әкият язып булмай. Хатта язган хәлдә лә ул әкият килеп сыкмаячак. Ул әкият кемгәлер тәгаен булырга тиеш һәм уның максаты була. Тәрбияви максаты була. Күбрәк әкияттәрнең иң төп максаттары улар тәрбия бирәләр. Шуның өчен ул балалар өчен күбрәк кулланыла инде әкияттәр. Мына хәзер игътибар менән тыңлагыз әле. Ул бәләкәй генә, мәсәлән, хәзер аудиториялар улар төрле булырга мөмкин, төрле яшьтә иде. Хәзер мәсәлән, алайык 6 бул әкияттәрне балаларга булгас, без балалар төркемен бәләкәй генә төркемдәргә, тагыла бер төркемдәргә бүләйек. Ул мына тугандан алып 3 яшькә тиклемге балалар. 3 яшькә тиклемге балалар, улар 3 яшькә тиклемге балалар, улар әле бәлки һөйләшә лә белмәйҙәрдер, әмма улар тыңларга яраталар һәм уларга бик ябай гына әкияттәр кәрәк. Улар тураһында мин ниндәй әкияттәр кәрәк икәнен яңынан әйтермен. Тәүҙә беҙ бүлеп сығайыҡ аудиторияларҙы. Шунан 4 йәштән 6 йәшкә тиклемге балалар бит. Шунан 7 йәштән 10 йәшкә тиклемге балалар, улар өлкәнерәктәр, уларга әҙерәк ҡатмарлыраҡ әкиәттәр һөйләһәң дә улар аңлаясаҡтар. Шунан 11 йәштән 15 йәшкә тиклемге балалар һәм 16 йәштән 20 йәшкә тиклем өлкәндәр инде. Өлкән балалар дип атайыҡ. 17 йәштән алып 20 йәш һәм алған өлкәндәр инде. Мына был ошо төркемдәргә бүлеү әкиәт яҙыусы өсөн
Нисек, ни өсөн кәрәк? Сөнки һәрбер ошо төркемгә караган әкияттәрнең теле үзенә төрле була, бер төрле була. Теле айрыла. Һәм улар ябаймы, катмарлымы икәне, шуныһы айрыла бит. Һәм Яна лә, мәсәлән, ошо әкиятте китап итеп бастырга уйлаһагыз, ул китапты сыгаруусылар уйлай инде. Бәләкәс балаларга, улар бит инде әле һәйбәтләп укый белмәйҙәр. Беренсе класска тиклем хәреф таныган укыгандар да бар, әлбиттә. Әммә башлангыс сыйныфтар өсөн уларның хәрефтәрен зур итеп баҫтырырға кәрәк була. Бына шуның өсөн төрлө төркөмдәргә бүлергә кәрәк була. Хәҙер Мына хәҙер һәр бер төркөмдө ҡыҫҡаса ғына бүлеп китәйек әле. 6 йәшкә тиклемге балалар өсөн ул ябай ғына булырға тейеш сюжеты, ебет. Теле лә ябай ғына булырға тейеш, аңлайышлы ғына, геройдары аҙ ғына, 2, иң күбе 3, 4, 4-тән аша ул аңлашылмай бәләкәс балалар өсөн. Һәм уларҙың геройдарға ҡыҫҡа ғына итеп, иң тос ҡына сифаттар бирергә кәрәк ошо геройдарға. Шунан, мына мәҫәлән, шул бәләкәй 6 йәшкә тиклемге балалар өсөн, мәҫәлән, теге Йомор икмәк әкиәте. Ябай ғына бит инде. Улар тураһында һүрәттәр ҙә күп күрһәтергә була. Ул теге аңлашылып ҡына тора бит инде. Ана шундай әкиәт. Мәҫәлән, Етем төлкө. Бигерәк тә бына ошо бәләкәс балалар өсөн хайвандар тураһындағы әкиәттәр уларға яҡыныраҡ инде. Улар тиҙерәк аңлайҙар. Беҙ әйттек бит инде, төрлө әкиәттәр була. Хайвандар, тормош көнкүреш әкиәттәре, тылсымлы әкиәттәр. Шулай бит. Бына шул теге иң бәләкәй уҡыусылар өсөн уларға хайвандар тураһындағы әкиәттәр кәрәк. Мәҫәлән, мына беҙ шул теге дәрестә үттек бит инде. Арыҫлан менән төлкө әкиәте, мәҫәлән, ул да хайвандар тураһында бит инде. Сөнки бәләкәй балаларҙың янында ул кешеләр генә түгел, бесәй, ҡуян һымаҡ шундай башҡа хайвандар була, һәм улар хайван ғына түгел, улар йомшаҡ уйынсыҡтар менән һөйләшеп, уларҙы тере икән тип шулайтып уйнайҙар бит инде. Бына уларға ана шул әкиәттәрен дә ошо йомшаҡ уйынсыҡтары һымаҡ итеп, улар һөйләшкән һымаҡ итеп, матур итеп яҙһағыҙ, ул бәләкәс балалар тиҙерәк аңлай. Хәҙер 7 һәм 10 йәшлек балалар икән ти. Мәҫәлән, был шартлыса төркөм инде. Әҙ генә ҙурыраҡ балалар. Мәктәптә уҡып йөрөйҙәр, башҡа кешеләрҙең нисек аралашҡанын күрәләр бит инде. Бына ошолар уларға әҙерәк фәһемле әкиәттәр кәрәк. Быларҙың геройдары 2-3 генә түгел, күберәк булырға ла мөмкин. Һәм беҙҙең төркөмдәр әкиәт төркөмөнә килгәндә, был төркөмгә тылсымлы әкиәттәр кәрәк. Тылсымлы әкиәттәр. Мына ошо төркөмгә әгәр яҙырға уйлаһағыҙ, һеҙ тылсымлы әкиәт яҙаһағыҙ. Бында, мәҫәлән, алтын сабаҡ, мына шул уҡ теге Золотая рыбка, русса Золотая рыбка, башҡортса уның варианты бар. Башҡорт халыҡ әкиәте алтын сабаҡ. Мәҫәлән, ебет. Шунан йомғаҡ, йомро йомғағым тигән әкиәт бар бит. Мына улар тылсымлы әкиәттәр. Ул әкиәттәрҙә тылсым элементтары күп ҡулланыла. Шуның өсөн улар тылсымлы әкиәт тип атала. Шунан ҡыҙ, егет һәм дейеү тигән әкиәт бар, мәҫәлән. Шунан батшаның 3 ҡыҙы. Ул тылсымлы әкиәттәрҙә кешеләр була. Һәм ул кешеләрҙең ошо маҡсатына тиҙ генә ирешер өсөн төрлө тылсымлы элементтар була. Тылсымлы әйберҙәр ҡулланыла. Шуның өсөн тылсымлы әкиәттәр тип атала. Бына шул турала булырға тейеш. Һеҙ уйлаған әкиәт. Шунан 11 йәшлек һәм 16 йәшлектәр өсөн әгәр ҙә уйлаһағыҙ әкиәт яҙырға, улар үҫмер йәшенә еткән балалар бит инде, үҫмер йәшенә. Һәм улар тормошто, тирә-яҡтағы төрлө ваҡиғаларҙы аңларға тырышалар. Уларға төрлө кеше менән кеше араһындағы мөнәсәбәттәр ҡыҙыҡ бит. Улар өсөн
фәһем алырлык, улар күбрәк кешеләрдән, эргә-тирәләге кешеләрдән яшәргә өйрәнәләр, бит. Менә әле без карап үткән Әминбәк әкияте шул ук менә ошо төркемгә карай. Ошо төркем өчен язылган дип әйтәйек инде, үсмерләр өчен язылган. Үгәй кыз әкияте. Менә төркемдәр, әкият төркеменнән алганда, бында тормыш, көн күреш әкиятләре күбрәк кирәк буласак. Әгәр дә ошо төркем өчен язырга уйласагыз, тормыш, көн күреш әкиятләрен укыгыз да, шуларга охшатыңкырап язасагыз инде. Шуннан соң, мәсәлән, Үгәй кыз дигән әкияте бит, ул теге кешеләр араһындагы мөнәсәбәт тураһында бит инде. Шуннан соң, Кәмән менән Сәлмән, Әйсәмән, картоф сәскән Сәлмән. Ул теге егәрлелек тураһында, нисек откор булырга, ана шул турала бит инде. Менә шулай. Шуннан хәзер киләһе төркем безнең килә. Ул 17 яшьтән алып һәм өлкәннәр өчен инде 17-18 яшьлекләрдән алып инде. Улар әле бераз белем алгандар, хәзер киләсәккә менә һөнәр хайлайлар бит инде. Шул улар уйлай башлай инде, бына туган илде, туган якты нисек матур итергә, кешеләргә ниндәй төрле изгелектәр эшләү турында, шулар турында хыяллана башлайлар. Нисек зур кеше булып китергә, нисек башкалар, нисек һине ихтирам итһендәр, ни өчен ихтирам итәләр икән кешеләр бер-берен. Менә шуларны безгә әйтер өчен бит, менә әкият, шул темага әкияттәр языр өчен, әгәр дә шулай уйласагыз инде, ошо төркемгә язырга, бында героик әкияттәр, төрле менә һөйләнек бит инде, супергерой, ул төрле батырлыктар эшләй бит инде. Шуннан соң, мәсәлән, безнең Акъял батыр, Камыр батыр дигән теге башкорт халык әкияттәре бар бит инде. Шуның шикелле, ил өчен, җир өчен теге ниндәйдер батырлыктар эшләп йөргән геройларны килтереп инде, шулар турында язһагыз, бында геройдар күп булуы мөмкин, чөнки ул балалар зурайгандар, улар бөтәһе лә аңлайдар, геройдарны теге хайван түгел бит инде, уларны кеше итеп күрһәтәһегез, шуга уларны кеше һәммәк итеп һөйләштерәһегез, шулай итеп ул кадимге безнең тормышта булган теге кеше араһындагы мөнәсәбәттәр турында язасагыз, менә ошо төркемгә инде. Өлкәннәр өчен дә әкияттәр була, менә бу төркемгә барыбер шул әкияттәр инеп китә. Мәсәлән, бында гаилә кору турында ла булырга мөмкин әкияттәр. Мәсәлән, Кузы Күрпәс менән Маян Һылыу бит. Нисек теге кызды явыз кешеләрдән яулап алырга, мәсәлән. Шуннан соң Таһир менән Зөһрә мөхәббәт турында әкияттәр, менә булар бөтәһе лә ошо төркемгә инә. Шуннан Камыр батыр, Әбйәлил, уларны әйттем инде, героик әкияттәр бит. Шул темага арнап язасагыз. Бигрәк тә бүгенге заманда мин әйтер идем, иң кирәк нидәр инде, төркем, менә әкияттәр күп кирәк булган төркем, ул иң беренче төркем бәләкәйләр өчен бит. Менә 6 яшькә тиклемгеләр өчен башкорт әкияттәре, кешеләр язган әкияттәр, улар бик кирәктер. Башкортстан китап нәшриятенә албар бирһәгез дә, уларны тиз генә китап итеп тә басып сыгарырлар, чөнки уларга кытлык зур. Ул әкияттәр тәрҗемә, рус халык әкиятеннән тәрҗемә булырга тиеш түгел, мотлак башкорт ерлегендә язырга кирәк. Әйтәләр бит, бәләкәстәр өчен язуы өлкәннәргә язуга караганда авыррак дип. Шуның өчен бәлки ул әкияттәр әзрәктер. Һәм тагыла бик кирәк инде, менә үсмер усырда балаларның төрле нидәре була, холыктарында үзгәрештәр була бит инде. Тормышты нисек яратырга, нисек эргәләгеләргә ярдәм итеп яшәргә, һәм иң өлкән төркем өчен инде. Улар уйлай инде, башка кешеләр, бөтә күп кешеләр уйлай, өлкән яшьтә булһалар, әкият кирәкмәй, әкият
яҙырға ла кәрәкмәй, уҡырға ла кәрәкмәй икән тип. Был дөрөҫ түгел. Хатта әйттем бит, 60-70 һикәм йәшлектәр ҙә әкиәттәр ярата, әкиәттәрҙе ҡарай, әкиәттәрҙе уҡый. Бында әкиәттәрҙең бөтөнләй йәш сикләүе юҡ. Бына беҙ әле һеҙҙең менән әкиәттәрҙең ниндәй ни өсөн яҙаһығыҙ, ниндәй төркөм өсөн яҙаһығыҙ, бына шул турала һөйләштек. Сөнки һәр бер төркөмдөң үҙенсәлекле теле була. Бәләкәстәр өсөн ябай ғына итеп яҙаһығыҙ, һәм өлкәндәр өсөн яҙылған оҙон һөйләмде бәләкәстәр өсөн яҙһағыҙ әгәр ҙә шул уҡ әкиәтте, ул бер 3-4 кенә һүҙҙән торорға тейеш бының һөйләме инде. Ҡыҫҡа ғына һөйләмдәр менән хәрәкәттәр күп булырға тейеш. Бына шулай итеп яҙаһығыҙ. Һәм ул шул тиклем ҡыҙыҡ булырға тейеш. Оҙон булырға тейеш түгел. Оҙон булһа, бәләкәс балалар арый, һәм улар фекере тарҡала, ул тыңламай инде. Бына шул бөгөнгө тема ошолай булды. Әкиәтте ҡуян өсөн дә, бесәй өсөн дә яҙмайһығыҙ. Әкиәтте башҡа балалар өсөн яҙаһығыҙ, башҡа балалар, һәм әгәр теләһәгеҙ, өлкәндәр өсөн дә яҙаһығыҙ. Бына ул кешеләр өсөн яҙыла. Кешеләр өсөн яҙылғас, кешеләр нимә теләй, шул турала яҙырға кәрәк. Кешеләр нимә тураһында хыяллана, шуларҙы яҙырға кәрәк. Шунда ғына һеҙҙең әкиәтегеҙҙе кешеләр ҡыҙығып уҡыясаҡ. Бына шул. Бында яҙалар мәктәптә, икенсе мәктәп, ниндәй мәктәптер ул? Баймаҡ районы микән, бер райондан инде. Рәхмәт, бөтә класс менән тыңлап ултырабыҙ тип яҙғандар. Рәхмәт, балалар. Бына ошолай беҙҙең дәрестәрҙе күмәкләп тыңлаһағыҙ бит. Һеҙ бына ошо бөтә республика, хатта Рәсәй кимәлендә булған конкурстарҙы ҡатнашып, еңә алаһығыҙ, төрлө бүләктәр алырһығыҙ, һәм үҙегеҙҙең китаптарығыҙҙы алып ҡыуанырһығыҙ. Ата-әсәйҙәрегеҙгә күрһәтерһегеҙ ошо китаптарҙы. Баймаҡтан икән, Баймаҡтың икенсе мәктәбенән бына яҙғандар инде. Рәхмәт. Мин ошо үткән дәрестәрҙә кемдәр ҡатнашҡан, уларға ла рәхмәт әйтеп үткем киләле ул. Бына ҡайҙан, ниндәй райондарҙан ҡатнашҡандар, мин әйтәйем әле. Өфө районы, әлбиттә, шунан Хайбулла районынан булғандар, Белорет, Әбйәлил, шунан Баймаҡ районы, минең тыуған районым инде. Бөрйән районынан килгәндәр тыңларға. Шунан Әбйәлил районы, Ҡырмыҫҡалы районынан, Дәүләкән районы, Суйынсы мәктәбе. Хатта нимәле ул? Хамау нисек нидәләрендә Нефтеюганскиҙан килгәндәр. Килеп ошо беҙҙең онлайн конференцияларҙы тыңлағандар. Хәҙер беҙҙең бөгөнгө дәрес бына ошолай бит инде. Аңлағанһығыҙҙыр инде. Кем өсөн яҙаһығыҙ? Иң беренсе шуны уйлағыҙ. Бәләкәстәр өсөн яҙһағыҙ, бер төрлө яҙаһығыҙ. Өлкәндәр өсөн яҙһағыҙ, бер төрлө яҙаһығыҙ. Бөтәһен дә бер иш итеп яҙып булмай. Әкиәт алдан уҡ һеҙ уйлап тороғоҙ. Бына һеҙ сәхнәлә сығыш яһап торағыҙ, ошо әкиәтегеҙҙе һөйләп тораһығыҙ икән ти. Кемдәр тыңлай һәм кемдәргә ул әкиәт ҡыҙыҡ. Бына шул турала уйлағыҙ, яраймы? Хәҙер бына иғтибар итегеҙ. Мин хәҙер сайт тураһында һөйләргә һеҙгә әйттем бит инде. Нимәле? Вәғәҙә бирҙем. Менә хәҙер бына ошо сайтты асһағыҙ бит, Клуб юных писателей и поэтов Республики Башҡортостан тип атала ул. Шунда бына күренәме барығыҙға ла? Бына регистрация в клубе тигәнгә баҫаһығыҙ бит. Шунан бына ошонда баҫһағыҙ. Бына профиль пользователя килеп сыға. Унда һеҙ тултыраһығыҙ, беләһегеҙ, бына исемегеҙҙе, был бына минеке Лилия Ҡайыпова, ебет. Отчествоһығыҙҙы яҙағыҙ да, шунан һуң электрон почтағыҙҙы яҙаһығыҙ. Шунан һуң теләһәгеҙ үҙегеҙҙең фотоғыҙҙы ҡуяһығыҙ инде, выберите файл тигән, пароль ҡуяһығыҙ. И
Онотмағыз, ошында мәктәбегеҙҙе яҙырға. Мин мәктәптә уҡымағас, мин мәктәпте яҙмайым бит инде. Һеҙ ошонда мәктәп яҙағыҙ. Ниндәй мәктәптәнһегеҙ һәм ҡайҙа йәшәйһегеҙ? Ниндәй ошо мәктәп ҡайҙа урынлашҡан? Шуны яҙаһығыҙ. И шунан дата рождения тейегеҙ ҙә, бына ошолай сохранить тейегеҙ ҙә. Шунан һуң хәҙер был теге 2 тапҡыр эшләгәс, шулай ти инде. Шунан хәҙер ошо мына проектка инәһегеҙ бит инде. Хәҙер ҡарайғыҙ. Мына положение бар. Быныһы өлкәнерәктәр өсөн уҡып танышырһығыҙ, ул нимә икәнен аңлатыр өсөн. Шунан һуң курс писательского мастерства мына. Әле беҙ ошо һөйләшеп торған, мин һеҙгә мына дәрес бирәм бит. Мына ошо шул турала ул был. Ой, ҡайҙа булды? Хәҙер мына календарный план курса на башкирском языке. Мына был сайт рус телендә яҙылған, әммә башҡорт телендә, конкурста башҡорт телендә бара булған, бер өлөшө инде, бер өлөшө рус телендә була, береһе башҡорт телендә була, 2 телдә инде. Мына башкирском языке бар бит. Мына ҡарағыҙ, ноябрь айында мына мин әле үткәргән дәрестәр. 3-дә үткәрҙем, мына көн менән төн айырмаһы ниҙә тип бит. Шунан һуң мына ошонда ошай килә-лә, мына хәҙер бөгөнгө, мына 27-һендәге, мына бөгөнгө занятие бит, ҡуян менән бесәй әкиәтте аңлайым. Ошонда открыть онлайн занятие тип баҫһағыҙ, мына ошонда мына был өҫтә запись занятия можно посмотреть в разделе ссылка на вот так. Мына ошайтып баҫһағыҙ бит, тағы ла бер бит асыла. Мына был биттә ошо бөтә булған дәрестәргә YouTube-ка улар ҡуйылғандар бит. Шуны һеҙ асып уҡый алағыҙ. Мына руссаһын Гафурова Светлана Марселевна үткәрә. Теләһәгеҙ руссаһын асып ҡарағыҙ, мына темаларын ҡарағыҙ да. Мына туҡ-туҡ был йортта кем йәшәй мәҫәлән. 24-ті мына асып ҡарайғыҙ. Ошайтып баҫһағыҙ бит. Мына ошо YouTube-та ошо нимә, мына мин ултырам. Һөйләгәнебеҙ ошо бөтәһе лә яҙылған бит. Ошай, мына уны нитеп тормайбыҙ бит инде. Мына ошолай, шунан һуң кире сығаһығыҙ ҙа, ошолайтып икенсеһен ҡарайһығыҙ, өсөнсөһөн ҡарайһығыҙ, шулай бит. Әммә ошо сайтҡа инмәйенсә, регистрация үтмәйенсә, һеҙ был YouTube-ҡа тура ғына инеп ҡарай алмайһығыҙ. Был шул сайтҡа инеп, регистрация үтеп, конкурста ҡатнашһындар өсөн эшләнгән шулай инде сайт инде. Мына объявление бар мына, киләһе дәрестәргә мына. Киләһе дәрестәр һәм башҡа төрлө мероприятиелар тураһында. Шуан полезные статьяға мотлаҡ инегеҙ мына ошо полезные статьяға. Мына полезные статья русса булһа ла мин башҡортса тәҡдим иттем инде. Мына тормош көнкүреш әкиәттәре. Нимә ул? Мына ошонда баҫһағыҙ. Мына ошолай. Мына күренәме? Мына ошолай, мына ниндәй тормош көнкүреш әкиәттәре нимәне аңлата? Мин Википедиянан алдым, мына уның ссылкаһы. Аҫтына баҫып, тағын тулыраҡ итеп уҡый алаһығыҙ. Шунан һуң хәҙер тылсымлы әкиәттәр тураһында мына мин тағын бер материал ҡуйҙым бит. Шунан һуң русса ла бар мына особенности сказок о животных. Аңлап русса теләгәнегеҙ русса. Шунан миңә оҡшай мына ошо полезные ссылки тигән мына ҡарағыҙ әле. Ҡыҙыҡлы заманса әкиәттәрҙе һәм башҡа төрлө әкиәттәрҙе уҡырға һәм тыңларға мөмкин. Мына ошонда башҡортса әкиәттәр тигән бер сайт бар беҙҙең. ВКонтакте ла микән ул төркөм инде. Мына ошонда баҫһағыҙ, ошонда аудио яҙмаларҙы тыңларға була инде әкиәттәр тураһында. Мына бындағы әкиәттәрҙе тыңлап, үҙегеҙҙең билге сайырға, компьютер билге сайыр була, төрксә инде мин төрксә яҙҙым, күсереп алығыҙ. Мына ошоно күсереп алырға була. Үҙегеҙҙең компьютерығыҙға йәки аудиоплеерға күсереп алығыҙ ҙа. Ҡасан теләһәгеҙ шунда урамда китеп барғанда, музыка тыңлағанса, төрлө сит ил музыкаһын. Һеҙ үҙегеҙҙең башҡорт халыҡ әкиәттәрен тыңлағыҙ. Улар шул тиклем матур итеп яҙылғандар. Мына хәҙер инһә мин хатта тыңлатып та күрһәтер инем әле ул. Мына тыңлағыҙ әле. Хәҙер мин ошонда бик матур. Мына бында күрәгеҙме, автор әкиәттәре бар. Мына Фәрзәнә Аҡбулатованың әкиәте. Мына Гөлсирә Шафиҡова. Мына һеҙ яҙһағыҙ,
Һеҙҙең әкиәттәр автор әкиәттә буласаҡ. Ҡәләмдәр әкиәте мәҫәлән. Ҡәләмдәр әкиәте. Ҡәләмдәр. Айһылыу Йәғәфәрова. Ете туған төҫлө буяу ҡәләмдәре юлға сыҡты. Йәшәгән өйҙәре матур, йылы булһа ла, донъя күреп ҡайтырға ҡарар итте улар. Киләләр, һәр кемдең уйында иҫ киткес ғәжәп, бер кем дә күрмәгән, бер кем дә ишетмәгән мөғжизәле эш эшләп. Ҡыҙыл ҡәләм түҙмәне. Башҡаларҙан айырылып, алға йүгерҙе. Йүгерҙе лә күп менән ерҙе тоташтырып ҡыҙылға буяны. Ут ялҡыны донъяны ҡаплап алды. Шаярма. Тип ҡысҡырҙы уға уҫал ҡара буяу. Кемгә кәрәге бар? Донъя матурлығын ашаған ут. Етер. Һеҙҙең берегеҙ ҙә бындай тыңлауһыҙ утты һыҙа алмай. Минең эшем мөғжизә. Ул шундай ҡыҙҙы һәм ҡапыл ҡоторған ут ҡыҙыл ҡәләмдең үҙенә туғанды. Тип ҡысҡырып ебәргәнен һиҙмәй ҙә ҡалды ул. Аҡ буяу тонсоғоп артҡа йүгерҙе, башҡалар ҙа сигенде. Бөтәһе лә үтенеп ҡара буяуға ҡараны. Ут күп менән ерҙе ҡаплап, уларға яҡынлашып килә ине. Их һин, маҡтансыҡ! Ҡара буяу асыуынан күҙ асып йомғас, аҡ-ҡара ҡурҡыныс ямғыр болоттары эшләп ташланы ла, аяуһыҙ, көслө ямғыр яуҙырырға тотондо. Шундай ҡойҙо ямғыр, шундай ҡойҙо! Ҡоторған ут ары һикерҙе, бире һикерҙе, ләкин еңелде. Тик төҫлө буяуҙар һыуланып, ныҡ ышанылар. Ой, йылынырғайным! Тине уйсан зәңгәр буяу, ҡыҙыл буяуға төбәлеп. Тегеһе уңайһыҙланып, яңынан ут тоҡандырырға батырсылыҡ итмәй, аҫҡа ҡарап тора бирҙе. Тиҙерәк ут яҡ! Ҡоро ғына эшсән һоро буяу, сыбыҡ-сабыҡ яһап тиҙ генә өйөп ташланы. Ут әкрен генә зәңгәр төтөн сығарып, ҡыйыуһыҙ янып китте. Һөйләшмәй генә ут тирәләп ултырҙылар, йылынып кибенделәр. Эйе! Тине аҡыллы йәшел буяу бер аҙҙа, бәләкәйләнә төшкән ҡыҙыл буяуға ҡарап. Донъяның йәмен китәрҙек. Хәҙер төҙәтәйек. Насар эш эшләп ултырмайыҡ. Шулай тине лә янған ер өҫтөнән йүгереп, тирә-яҡты йомшаҡ, йәшел ләңгә күмде. Йәшел япраҡлы ағастарҙа ҡоштар һайрашты. Башҡалар ҙа уға ҡушылды. Зәңгәр буяу әле һаман баҫылмаған әсе төтөндө күмеп, зәп-зәңгәр итеп күк йөҙөн буяны. Ҡара буяу үлән араһынан киң, оҙон юл һалды. Аҡ буяу еңел ел болоттарын яһай-яһай, саф тауышы менән көлөп, аҡ сәскәләр эшләргә туғайға, һоро ҡаҙҙар яһаған һоро буяу эргәһенә төштө. Һәр ваҡыт сабыр йөрөгән һары буяу ҙа түҙмәне. Насарғыланышы өсөн туғандарынан ғәфү үтенә-үтенә уңайһыҙланып торған ҡыҙыл ҡәләмде етәкләп алды. Әйҙә, бөтә донъяға нур һибеп, йылылыҡ, көс биреүсе яҡты, ҙур ҡояшты эшләйек. Бына, балалар, һеҙ үҙегеҙ тыңларһығыҙ, бына ошо әкиәттәрҙе шулай бит. Беҙҙең сайтҡа ла инегеҙ, регистрация үтегеҙ, һәм ссылка буйынса ошо үткән дәрестәрҙе, әгәр ҙә кемдәр ҡарап өлгөрмәгән, уларҙы ҡарарһығыҙ. Ул тиҙ генә килеп сыҡмай инде, бер нисә көн үткәс баҫыла инде ул сайтҡа. Шулай булһа ла, шуны ҡарарһығыҙ. Яраймы? Шунан хәҙер киләһе дәрес беҙҙең 2 декабрҙә була, мына декабрь айын башлайбыҙ. Ошо декабрь айындағы дөйөм тема ул геройҙар һәм йөкмәтке тип атала. Был бик етди темалар. Кем ысынлап та яҙыусы булырға теләй һәм әкиәт яҙып конкурста еңергә теләй, уларҙы ихлас саҡырам инде. Ошо дәрестәргә һәм киләһе дәрес ни тип әкиәттә ни әйтергә теләйһең тип атала. Менә нимә тураһында һөйләргә теләйһең? Шул турала һөйләшәсәкбеҙ. Ул була 2 декабрь, хәҙер иртәнсәк түгел, кискеһен, иртәнсәк кешеләрҙең
күптәрдің вакыты булмай, дәрескә әзерләнәләр бит инде, сирек адағы ныклап укырга кирәк. Хәзер кискеһен дәрестән кайткас, сәгать 6-ла һәм сәгать 7-лә була. 7-лә өлкәнрәк укучылар өчен инде. Кемдәге менә әле башын карап өлгермәгән һәм тагыла берде тыңлагыһы килә, бүген сәгать 7-лә ошол темага минең дәресемде тыңларһығыз. Мына шул. Хәзер регистрация үтәргә өйрәндегез. Асыгыз, карагыз. Бында һеҙгә сайт, мына чатты караһагыз, нисек инергә ошо нигә сайтка бит. Шул ссылкаһы шуның бирелгән. Шул, достарым, һау булып торыгыз бүгенгә. Безнең дәресебез тамамлана, вакытыбыз бетә. Киләһе осрашыуларда һеҙҙе тағыла көтөп ҡалам. Ҡыйыуыраҡ булығыҙ, төрлө теләктәр яҙығыҙ, WhatsApp төркөмөнә лә инегеҙ, ВКонтакте төркөмөнә лә, клуб юных писателей тигән инде. Шунда инеп, фекерҙәрегеҙҙе яҙығыҙ, һорауҙарығыҙҙы яҙығыҙ. Әгәр булһа, бәләкәс кенә әкиәттәрегеҙ булһа, шунда әкиәттәрегеҙҙе лә ебәрегеҙ. Мин һеҙгә үҙемдең теләктәремде, фекерҙәремде еткерермен. Әле сейле бишле тип әйтәйем инде, яҙылып бөтөлмәгән әкиәттәрегеҙҙе конкурсҡа ебәрмәй торығыҙ. Ул мартҡа тиклем дауам итә, шуға әле һеҙҙең ваҡытығыҙ бар. Тәүҙә ошолай тыңлағыҙ ҙа минең кәңәштәремде тип әйтәйем инде. Шунан һуң ҡыйыу рәүештә ҡатнашығыҙ. Рәхмәт, һау булығыҙ.